Hrvatska! Dobrodošli! Hola cosita graciosa Olé! Amore! Meson Monasterio Un' amazing beautiful morning in Puerto de la Cruz Look looks like a little bit Kalima It means we are expecting very hot days Forecast says over 30, 33, 4 maybe 5 degrees Hrvatska! Dobrodošli! Jadran! Lots of memories Beautiful memories from Hrvatska Yes, I live here Oh Oh Ciao Vamonos chiquito Vamonos chiquito Vamonos Venga que marranco Que bonito Una gitarra Vamonos chiquito Vamonos chiquito Venga por la hostia que te echen hay algo Jajajajajajaja Asi sacamos Para costear eso Ese lleva la borra eh the La jajaja Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.